Les signes blancs vont et viennent sur les canaux, comme des moines dans un préau. Ils ont vraiment un plumage qui signifie, et les vêtements de froc blanc et doux, de la couleur du badigeon des sacristies. L'eau morte le calme d'un cloître. Les signes allant et venant, indifférents à tout, n'ont souci que de voir, dans l'eau, comme dans un miroir, leur blancheur croître. Le canal d'or s'enluminant, d'images multiples, comme une vieille Bible. Les signes, un à un, s'isolent, se dispersent, sans souci des reflets qui, dans l'eau, sont inverses. Chacun n'est attentif qu'à se considérer soi-même. C'est comme une autre soi dans l'eau. L'eau s'est plissée en un halo, dont il est le captif, comme il s'apparaît blême. Et dans quel recul? Il est bien celui qui renonce. L'eau se fonce. Peu à peu dans ce miroir, il devient nul. Oh, beau signe qui s'ingénie à être doux, comme des moines, loin du bruit, et qui, pour le salut du monde, chaque nuit, sous les espèces des étoiles communies,